Shalom man bandu kerina kekelengen kami. I bas wari enda jumpa ka kita mulihi lako banci radu ras kita merenungken Kata Dibata si jadi renungen i bas wari Minggu enda. Sope denga ipeseh kami Kata Dibata sebagai renungen enda, mari sipindo gegeh man Tuhan. Siendesken kerina kegeluhenta gelah idemi Dibata kita, salu KesahNa si Badia, si mbabai kita nggejapken kiniulin ras pe penampat Dibata tetap nemani kita. Ras kita ertoto. Sada kemalemen ate kami, ituriken kami arah pertoton kami man baNdu, Tuhan. La pernah erleka kekelengenndu si mbelin si nemani kami. Bage pe kekelengenndu e tetap ngarak-ngarak kerina kegeluhen kami anak-anakndu. E maka i bas paksa enda lako banci ibereken kami kegeluhen kami, diri kami, pusuh kami man baNdu, gelah cidahken Kam kebenarenndu e si ngkuasai kegeluhen kami. E maka i bas merenungken enda, bereken gegeh kengasupen i bas kami nehken ras ngangkai kataNdu. I bas Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Kekelengen i Tuhan, Kata Dibata sebagai renungenta i bas wari enda, mari sibuka erpalasken Kitab Perbahanen Rasul-Rasul pasal 4, ibenaken ayat 32 seh ku bas ayat 37, katana bagenda. Persadan perukuren i bas perpulungen. Kerina kalak si enggo erkiniteken e ersada ukurna dingen ersada pe penggejapenna. La lit sekalak pe si ngatakenca maka erta-erta si lit i bas ia sikerajangenna sisada, tapi kerina iraskenna. Alu kuasa si mbelin isaksiken rasul-rasul e, maka Tuhan Yesus enggo keke i bas si mate nari, janah Dibata mereken pasu-pasuNa si mbelin man perpulungen e. La lit sekalak pe si kekurangen, sebab kalak si lit taneh ntah rumahna idayakenna, janah duitna iberekenna man rasul-rasul, jenari ibagiken rasul-rasul man perpulungen rikutken keperlunna sekalak-sekalak. Cibarendam Kata Dibata sebagai renungenta i bas wari Minggu enda. Mejuah-juah ras salam sehat man bandu kam kerina perpulungen kekelengen kami i japa pe kam ringan. Sada tema si ibereken man banta i bas wari enda emkapen, ersada ukur, ersada penggejapen. Adi sinen kerna temata enda ras sirenungken, sada perayakenta kal nggeluh i bas doni enda, baik i bas jabunta, i tengah-tengah perpulungen, i bas keluarga, bage pe i tengah-tengah lingkungen i ja pe kita tading. Uga kita menciptakan suasana ersada ukur, sada penggejapen. Kune akapndu hal enda terjadi i bas geluhta, la kin akapndu malem nari nge ateta? Pasti malem kal ateta. Saja ngenca kata-kata ersada ukur, sada penggejapen, rusur kal sibelasken, tapi megati kai si ibelasken kita e ngadi bas babahta ngenca. I bas ndalankensa enda mesera kal ndalankensa, mesera kal enda inyataken sebagai sikap kegeluhen si enggo enda usur silakoken. Engkai maka bage ning kami? Tentuna arah kenyataan kegeluhenta. Mpersada ukur enda bukan segampang mengucapkannya. Mpersada penggejapen enda labo segampang uga kita melaskensa. Tapi bukan berarti kata-kata enda la mungkin terwujud. Sebagai kalak si erkiniteken man Tuhan, semua bisa terjadi jika kita mau dituntun, jika kita mau diingatkan oleh kasih dan kuasa Tuhan yang menuntun kita sepanjang kehidupan kita. E maka arah kata enda, sada hal si banci enda mengingatkan kita, menuntun kita, erbahanca kita ngasup ncidahken perbahanen sada ukur, sada penggejapen enda. Lit kepeken piga-piga poin si jadi renungen, si erbahanca pusuhta, geluhta, banci sicidahken dengan real bukti kita sada ukur ras sada penggejapen i tengah-tengah kegeluhenta. Kai si ituriken erpalasken Kitab Perbahanen Rasul-Rasul pasal 4 enda? Uga kegeluhen jemaat mula-mula si lit i bas Yerusalem. nuduhkenca persadan ukur, persadan penggejapen enda. Sada hal si icidahkenna i jenda emkapen uga perpulungen e banci hidup saling berbagi. Uga perpulungen e jiwa-jiwa empatina muncul, uga ia peduli terhadap satu dengan yang lain. Seh maka perpulungen si pemena i bas Jerusalem enda menjadi pola anuten, menjadi patron i bas kita nggeluh sebagai kalak si erkiniteken man Tuhan. Kai kuncina maka banci enda terdalinken kita i bas kegeluhenta? Emkapen si man renungenkenta erpalasken pasal 4 enda, khususna i bas ayat 32 seh ku bas ayat 37. Kunci yang Dia berikan kepada kita adalah sada. I bas ayat 32 jelas ikatakenna, memiliki iman kepada Tuhan. Erkiniteken man Dibata. Kalak si erkiniteken man Dibata e, ternyata perukurenna enggo ipelimbarui Dibata. Perukuren si ipelimbarui Dibata e terwujud dengan sikap hidup kita. Bagaimana kita mengelola pikiran kita dan perasaan kita, apalagi pandangan kita terhadap apa yang kita miliki. Bage ka membuka mata kinitekenta, penggejapenta terhadap kepedulianta nandangi temanta manusia. Em si ituriken si pertama lebe arah litna kiniteken sekalak jelma. Em ituriken uga enda adi i bas perpulungen e kiniteken e enggo turah. Enda sada hal menjadi perenungen si mbages. Rusur kal sikataken kam kalak si erkiniteken kal. Bahkan kita menganggap kita memiliki iman. Tapi adi menurut natsta enda, selagi kita tidak mau berbagi terhadap orang lain, selagi kita tidak peduli terhadap kesusahan orang lain, selagi kita tidak mau mengusik apa yang kita miliki untuk dapat dibagi-bagikan terhadap orang yang membutuhkan, berarti iman kita masih perlu dipertanyakan. Apakah iman itu betul-betul kita miliki kepada Tuhan? Atau iman itu menurut kita sudah pas atau belum? Atau iman itu hanya wujud dari perkataan, tapi dalam sikap dan perbuatan tidak kita miliki? Kekelengen ni Tuhan, i bas wari enda, ulih kiniteken e ternyata berdampak. Ulih kiniteken e ternyata berbuat. Ulih kiniteken e terwujud dari sikap kehidupan kita. Kegeluhen jemaat mula-mula teridah enda ulih kiniteken i bas kegeluhenna, si ituangken i bas perikop si menjadi renungenta wari si sendah enda, ayat 34 sampai ke ayat 35. Kai ulih kiniteken perpulungen e? Uga ulih kegeluhen kiniteken perpulungen e si idah kita i bas ayat 34 seh 35, si pemena iberitaken i jenda emkapen kegeluhen perpulungen e tidak ada satu pun yang kekurangan. Dicukupkan oleh kehidupan jemaat yang memiliki iman tadi. Engkai maka banci la lit kekurangen? Erkiteken kegeluhen perpulungen si erkiniteken ndai, lit je biak si nggit berbagi. Berbagi enda tentuna adi lit bas ia, la akapna ia sekalak si mada kai si lit bas ia e. E maka ketika dia memiliki lebih, dia melihat orang yang kekurangan. E maka nena kelebihen si lit bas ia e lako banci dibagikan kepada saudara-saudaranya yang membutuhkan pertolongan, gelah ula sempat ia nggeluh i bas kekurangen. Kalak si erkiniteken ndai la mbiar mereken si lit bas ia man kalak si deban. Kalak si erkiniteken ndai biak berbagi e enggo jadi sada sikap si semal ilakokenna. La nena ise temanna erbagi, labo enda keluargana, tapi saudara dan saudarinya di dalam Tuhan. E maka la lit perpulungen si kekurangen. I bas ia erbagi enda, rasul-rasul enda ngidah apai si man sampaten, apai si man cukupen keperlunna. E maka arah kehadiren rasul-rasul i tengah-tengah perpulungen e, iberekenna kerina keperlun perpulungen si kekurangen e gelah kerina terpenuhi kebutuhenna. Malem kel ate nuriken kata enda. Tentu i bas kita ngerenungken pe adi terwujud enda i bas kegeluhenta malem nari nge arih. Perpulungen ni Tuhan e, i ja lit perpulungen ni Tuhan si erkiniteken. Tidak ada perpulungen e ngatakensa susah nari kal nge kegeluhen enda. Masa pandemi enda, dampak ekonomi morat-marit, tidak ada lagi perkataan seperti itu. Karena Tuhan banyak pakai, banyak Tuhan titipkan anugerah-anugerah yang Dia berikan kepada kita. La kerina kita kekurangan, tapi melala kita berkelebihan. Kalak si kekurangen melala enda ititipken Tuhan keperlunna arah kalak si lit bas ia. Kata enda ibabai man banta kekelengen ni Tuhan, uga makana turah sepenggejapen i bas ukur. Sepenggejapen enda kita i bas ndalanken kerina kegeluhenta. Ersada ukur, ersada penggejapenta, karena kita memiliki iman kepada Tuhan. Iman itu adalah yang mendorong kita gelah banci sigejapken kesusahen kalak, sigejapken keriahen kalak, sigejapken kekurangen kalak, sigejapken kelebihen kalak. Enda me ibabai kita ituntun nggeluh sebagai anak-anak Dibata. Anak-anak Dibata si ngergaken pemere Dibata, si enggo mereken hal-hal si melala ibereken Tuhan i bas geluhta. E maka kalak si berkelebihan selalu bersyukur, kalak si berkekurangen selalu bersyukur. Kalak si mbue perbebenna selalu bersyukur. Erkiteken kai? Kuncina i bas ayat 33 ituriken man banta. Kita patut selalu bersyukur karena rasul-rasul sudah menyaksikan bagaimana kemenangan yang diberikan oleh kematian dan kebangkitan Kristus. Nuduhkensa la lit enda si ikalahken, la lit kendelen, la lit kebiaren i bas kekeken Kristus man banta. E maka nina rasul-rasul i jenda i bas ayat 33, patut kita kerina ngataken bujur man Tuhan. Subuk i bas paksa kita berkelebihan, subuk bas paksa kita kekurangen, erkiteken mbelin pasu-pasu Tuhan ku bas kegeluhenta. Mbelin pasu-pasu Tuhan ku tengah-tengah perpulungen e, e maka i tengah-tengah kegeluhen perpulungen Yerusalem, ketika mereka hidup di dalam iman, mbelin pasu-pasu Tuhan man perpulungen e kerina. Kita saat ini juga seperti itu. Ketika kita hidup dalam iman, kita nggeluh erpalasken kinitekenta man Tuhan. La lit sada pe si mengkhawatirken kehidupan kita. La lit sada pe enda hidup dalam ketakutan, kekhawatiran, aru ate, hidup tidak tentu atau tidak jelas. Tapi jelas kal kerina perdalanen kegeluhenta i bas pemabai Dibata. E maka perpulungen si kelengi Tuhan, sada perenungen si mbages. Bagaimana saya dan saudara? Uga aku ras kam, tetap enda siwujudken kinirsadan ukurta ersada penggejapen kita i teruh kekelengen Tuhan. Seh maka banci sipraktekken enda i tengah-tengah kegeluhen perpulungen ni Tuhan e. Jemaat mula-mula nggeluh i bas keadaan berkecukupen ras damai. Nggeluh i bas keadaan kehidupan bersukacita, ersada arihna. Bagem kepeken kita ibabai, erkite-kiteken kinitekenta tetap pakuh, tumbuh subur, megegeh, tetap erpengarapen man Tuhan. Bagem kata enda ipersingeti man banta i bas wari Minggu enda. Selamat mempraktekken kinirsadan ukur ersada i bas penggejapen, seh maka gelar Tuhan ermulia i tengah-tengah kegeluhen perpulungen ni Tuhan. Tuhan Yesus memberkati kita kerina. Mari ras kita ertoto. Bujur ikataken kami, Tuhan. Irenungken kami alu mbages. Uga maka ersada ukur, ersada penggejapen kami. Palasna emkapen kiniteken si paguh nandangi Kam. Pasu-pasu kata enda Bapa gelah erguna i bas kegeluhen kami anak-anakNdu. I bas Kristus kami ertoto ras ngataken bujur man baNdu. Amin.